U mercuri hè ghjornu d'aperitivu nant'à u mercatu di Bastia, è cum'è ogni volta a piazza hè tracarca per ascultà i musicanti. Ma à solu qualchì metru da quì, ci hè un locu induve u tempu ùn hà nisun putere. À mezu à u centru cità bastiacciu, à u Corsica Bar, ci si pare d'esse in paese. Hubert Tempête, i Mantini è di sicuru l'anziani cantadori di u gruppu L'Albinu natu ind'è stu caffè, si ritrovanu ogni tantu per fà l'aperitivu. Quì sò nati parechji di quelli chì vo vidite quì, po hè natu L'Albinu quì, hè natu A Macagna, ne manca parechji di quelli chì sò nati à tempu à noi, ma ùn hè mancu u locu induve no ci ritruvemu, hè a nostra casa. A so casa l'hè dapoi più di 30 anni. À u principiu di l'anni 80 nasce u gruppu L'Albinu, custituitu di giovani bastiacci. Per cumpone e so canzone, si ritrovanu à u Corsica Bar, induve e chitarre ùn sò mai luntane. Ci ritruvemu sempre à l'aperitivu. Dunque, è biiamu à l'epica u pastizzu, perchè ùn ci hè nunda di megliu chè per fà vene, per facci dà l'ispirazione. È dunque, eccu, e canzone, certe sò nate quì, à l'epica c'era chì ci anu guidatu, disgraziosamente, c'eranu Armando Di Sole è Giovanni Barbaglio, chì si vidianu spessu quì, pigliavanu a chitarra è cumpunianu musiche, scrivianu testi, è cusì sò nate parechje canzone di L'Albinu quì. È oghje l'affare ùn hè ancu cambiatu, e serate si scioglienu sempre in cantu, in macagna, cù Hubert Tempête chì ellu dinù hà tenutu u caffè mentre 3 anni. Avoir vécu cinq ou six vies, évidemment, de plus folle, et puis tu vis encore, per muntà Di memoria bastiaccia, stu caffè di quartieru averia ancu più di 100 anni. À u seculu passatu, facia parte di e numerose cantine di Bastia. È Charles, u so patrone dapoi 38 anni, vole cuntinuà sempre ind'u listessu spiritu. Au départ, on l'a pas pris pour vraiment perdurer. On l'a pris comme ça, on a vu ce local pour les amis, on a dit, on va faire un bar pour nous, quoi, et ça fait 38 ans, donc bon, c'est pas... Mi piace à sente cantà, à sente paghjelle. Donc, stò cusì, avà, bon, ma micca scambià avà chì per cucinà, per fà manghjà è tuttu. Digià, quandu si mette un culore in u bar, a ghjente u rispetta, dice, nò, oghje hè più Corsica. Ci vole à lasciallu cum'ellu hè, donc u lascemu cum'ellu hè. A culomba bianca di l'ossu hè taccata, u populu hè stancu di la so stella teata. Ma vene versu tè. Anni è anni di cantu, di spartera è di macagna ind'u vechju Bastia, è cent'altri à vene per u Corsica Bar.